Абзиара шәымаз, ахәыҷқәа! Иахьа сара сышәзаԥхьоит алакә «Аҳампал». Иҟан лакажәыки ҭакәажәыки. Сҭакәажә, аҳампал сызжәы, иҳәан, ҿааиҭит ҽнак алыгажә. Аҭакәажә, алу иаваԥсаз уҳәару, аҵәа иҭахаз уҳәару, еизылоушәеит уаԥсҵәык ашыла. Далаган, амажәа лкәаҳаит, нас икәымпылӡа аҳампал ҟалҵан, ачуан инҭаҵаны илжәит. Ашьҭахь аҳампал наганы аԥенџьыр инықәылҵеит ихьшәашәарц. Аԥенџьыр ахьықәыз агәы ықәԥҵәеит аҳампал. Аҳампал атрымҳәа иԥан ашьацра инылаԥалеит. Уантәи икәымпылуа абна иазцеит. Абнаҿ иахьнеиз мҩахәасҭа кабан иныршәланы аҿынанахеит. Ишнеиуаз жьак аԥылеит. Аҳампал, аҳампал, сара усфоит. Жьакәыр, сумфан. Уи аҵкыс усзыӡырҩи, ашәак узысҳәоит, ҿаанаҭит аҳампал. Ажьа ӡырҩуа иаагылт, аҳампал ашәа цәырнагеит. Сахьыҟоу са сҳампалуп, сызҭаху сырзыҳалалуп, зны сџьықәреины аца сҭаԥсан, аӡлагараҿы слаган, нас смажәартәит, сынҭадыршәын, чуанк сыржәит, са сицәыбналеит даду, са сылцәыбналеит нану, уаргьы, жьакәыр, суцәыбналоит. Абри ҳәаны наҟ иныҵашәкәеит аҳампал. Икәымпылуа мҩахәасҭала ишнеиуаз қәыџьмак аԥылеит. Аҳампал, аҳампал, сара усфоит, аҳәеит ақәыџьма. Сумфан, қәыџьмахан, сара ашәа узысҳәоит, ҿаанаҭит аҳампал, ашәаҳәарагьы алагеит. Сахьыҟоу са сҳампалуп, сызҭаху сырзыҳалалуп. Зны сџьықәреины аца сҭаԥсан, аӡлагараҿы слаган. Нас смажәартәит, сынҭадыршәын, чуанк сыржәит, са сицәыбналеит даду, са сылцәыбналеит нану, жьакәыр-макәыр сацәыбналеит, қәыџьмахангьы суцәыбналоит. Абри ҳәаны икәымпылуа аҿынанахеит. Мҩахәасҭала ишнеиуаз, мшәык аԥылеит. Аҳампал, аҳампал, сара усфоит, аҳәеит амшә. Иунаҭои сара суфар? Уи аҵкыс усзыӡырҩи, ашәак узысҳәоит. Мышә ӡырҩуа иаагылт, аҳампал ашәаҳәара иалагеит. Сахьыҟоу са сҳампалуп, сызҭаху сырзыҳалалуп, зны сџьықәреины аца сҭаԥсан, аӡлагараҿы слаган, нас смажәартәит, сынҭадыршәын, чуанк сыржәит, са сицәыбналеит даду, са сылцәыбналеит нану, жьакәыр-макәыр сацәыбналеит, қәыџьмахангьы сацәыбналеит, мышә, уараҵәҟьагь суцәыбналоит. Абри ҳәаны наҟ иныҵашәкәеит аҳампал. Икәымпылуа мҩахәасҭала ишнеиуаз, бга хәыҷык аԥылеит. Мшыбзиа, аҳампал! Шаҟа уԥхеиԥхеиуазеи, шаҟа улаҳалаҳауазеи! Аҳампал ахьдырҽхәаз агәы иахәан, ашәаҳәара иалагеит. Сахьыҟоу са сҳампалуп, сызҭаху сырзыҳалалуп. Зны сџьықәреины аца сҭаԥсан, аӡлагараҿы слаган, нас смажәартәит, сынҭадыршәын, чуанк сыржәит, са сицәыбналеит даду, са сылцәыбналеит нану, жьакәыр-макәыр сацәыбналеит, қәыџьмахангьы сацәыбналеит, мышә шьапажәгьы сацәыбналеит, ӡыхәабабагь суцәыбналоит. Аҳампал ашәа ҳәанаҵы, абга хәыҷы иаҳа-иаҳа уи аҽаднахалон. Уа шәа ссируп, аҳәеит абга хәыҷы. Аха шьҭа сажәуа салагеит, слымҳақәа ҽеила ираҳаӡом, сааигәа уааины ашәа хаа сызҳәа. Аҳампал гәырӷьаҵәа инаԥан, абга хәыҷы аԥынҵа иҟәыҟәӡа инықәтәан, ҩаԥхьа иаацәырнагеит ашәа. Сахьыҟоу са сҳампалоуп! Абга хәыҷы ҳаԥ аҳәан, аҳампал лбаанадеит.